Сүйдің де далаңда, көтердің азабын. Нық бастың қадамда, артыңда қазағың. Ақыл мен ел басын, бойыңда дарының. Селдеткен көз жасын, тарихты таныдың. Бабамның іздерін, ерлігін жалғадың. Күтті үміт ізгелің, қырандай самғадың. Уызға жарытып, тербетті азат күн. Келесің танытып, болмысын қазақтың. Ерлерге тән ұлы, жасадың әр қадам. Сізбенен таныды, елімді бар ғалам. Еңбегің емес пе, көрсеткен жол жосын. Шығардың белеске, тәуелсіз ел көшін. Сарыарқа төсіне, салғыздың астана. Замана көшінде, үлгісің басқаға. Үңілсем жаныңа, шынымен ғажап ақ. Ұлтымның бағына, тудың сен, азамат.